Aguardiente alcanforado ne alimento ysapy. Reñekytĩ akue a fuerza de machetazo ha reiméma encamada de ario jeguapy. Rehasa pe tapichekua rupi resyry tyky asýva umi mburika ipochyva ne mbojere meve katu. Reho pe galpón pukúpe repupu pytã asy, oiko ndehegui eíra ne apoõ ha ne re'ẽ asy. Reju amo cantina violado ne resakã ne ro'ysã asy. Rekorre pe gente de amo Francia campo ahy'o verrénke che ipo asy. Pitikuéva ho'upa mo'ã chehegui ha che apyta ma'ẽ asy. Benjamín Maciel Pasotti resa pytã asy ha'ete la jagua hasy. Ha che ko péicha ndavykuéra ña'y aiko apurahéi asy ha ko'ág̃a pena che pópe ha ipaha nde recha nde sy. Ah, bueno, acomplacéta umi jareko pyhare amangy. Aníke lo mitã pene kane'õ porque jarekóiti avoĩ ka'i ha paku peteĩ kuña ka'i ko he'i, Mba'e hora ko oikéta hína la ka'i ha kupa? He'i. Mba'e? Ka'i ha kupa? No, ka'i ha paku chupe. Ahenduseitéma che aipo jeko iformidable hikuái. He'i. Ha ambo'éta avei la mamáme aha guare avisita. Ha mitã oje'íva unos cuantos mitã'imimi amo che rodeapa oho chekuaa hag̃ua ha ha ág̃ami che kure he'i chéve peteĩha. Eha'ãngami che ypaka'a he'i chéve. Oĩ la mitã'i ótro. Eha'ãmi che jagua'i. Eha'ã jamái he'i che. Mba'évio. Eha'ãmi che tatu he'i che. Mba'e? Eha'ãmi che tatu he'i che. Tatúko noñe'ẽi mi hijo he'i chéve. Mba'éichake noñe'ẽmo'ãi animal aiko he'i. Nde piko che eikutíta che ko aeko ógape heta japichy ahy'ãimba toda la noche ko ah nunca noñe'ẽi che. Opuka che hikuái. Bueno, la mamá me aha guare a visitar, resulta de que la mamá ngo peteĩ kuñakarai itekovéa. Orekopaite la mymba jareko lája la ogapýpe oreko la ovecha, kavara, kure, ganso, pavo, guinea, ype, mbarakaja, burro, conejo, ndaipói oreko'ỹ. Ha la jagua catorce gui oreko. Ha ha'e a mamáme, Marãiko mama ko jagua piru aty aguereko peteĩ mokõimína ñamongaru porãnte ha oñangareko porãitita nde korapýre acho. Ha'e che nahániri ko che peteĩchapa nde che rymbakuéra, ápe ndaipóri aiporavó'ã hína. Yvatu che la hembi'u hepyrã, he'i che. Mba'éiko eréta nde sýpe? Che cada ocho, cada quince aha visita che la Alfonso Tranquera ko la ore valle. Poco más cien de cien kilómetros la Paraguaýgui. Aha jepi avisita che araha che la provistami, ahaja che la iso'o repyrãmi ha aju jey la Paraguaýpe porque roiko siempre rorecorre la ñane retã ore. Ha upéi peteĩ jeýme nde tres mésepe mba'e aha pórke roiko gira, roho pe Argentina, roho Buenos Aires, roho amo ápe roju pe provincia de Formosa, Corrientes, opágui rokorre. Ha ha'e peteĩ jey ika'aruete, chéko upéva ahecha porã ha amaneha vai vai la karrétagui aguejy ha ajarrákue la kóche apenaite ko péva aháko. Aha ag̃uahẽ la ógape ka'aruete pytũmby jave ha. Hayviru iveve ro'y la añame'ỹse. Ha óga la ore róga oĩ tape kotaite rupi, péicha amboja la che kóche upépe. Añeeligencia ko aína, amoĩ peteĩ sombrero chipape guasu che akãre, ha amonde peteĩ poncho chara aeko akue upépe amonde che jehe, aprepara la provita, akarga, akarga la vosápe aína, upéi aguejy, aguejy péicha aja nandínte la che kóche rokẽgui. Ha ohasa peteĩ karai he'i che, Embotýna ja mbai'i la nde kóche rokẽ, ani hénte akãta oraha ndéi nde kósa mba'e, he'i che. No avave piko opokóta hese, ha ymáko añete che o chemandu'a yma la ore mitãme roheja la ore trompo, ore bicicleta, balita, taha'e ha'éva upégui ave ndopokói. Umi kuñakarai omyasãi la alambre, la isavana, ijao, ndo'úi ovaka mba'e ave ndopokói hese. Ha ko'ág̃a amo Paraguaýpe, ebotesa oraha ndéi nde paladar lo mitã. Amóntema nde kase oraha nde jaho. Sí. Amoĩ la che osa, amoĩ la che osa che lomo de hase aha amoite okupe otro lado oĩ la portón la carreta pe jeike. Ha che la confiado aha porque ógape ko año. Ha che hymba jaguakéva che aimo'ãuta che hereipa opopa che che chamóta. Al contrario ko'ã ñamembyre. Ha che amyaña oĩ la portón, ha la portón campaña nunca noñesẽváia. Amyaña oĩ la che portón ha. He'i la portón iséko. Ogueti jagua tuja niã. Ay, carajo, nachekuaáinte. Apy oĩse ohóva motola. Ogueti jagua motĩ'ỹ peteĩ. Moõ piko nde atuina guata. Azapate. Ogueti jagua avijo teĩ. Máva piko okyhyjéta ãi. Amoite che aty jagua rova puku guasu teĩ. Amo alambre kóta. He'i haguépe. Amoite cocina ruguái ola tijagua hove rokakuaa ikarẽ karẽ oiméne ho'u roráma yvógui hína. Oñarõsemo'ãnga che ha oipyty la irora. Oipyty la irora. Ha oguereko tijagua tuja héra Chile. Upéva ituja ja ndohechavéima ni nohenduvéima. Rehendu pe la una, una y media de la mañana gui rehendu la. Péicha oĩva toda la noche. Ha la desgraciado oikomi la jagua de otra vuelta gua. Sí, pe, amo Paraguáype oje'e chupe jagua travesti. Ha Argentina katu perro trolo. Ha Brasil katu perro viado. Estados Unidos katu perro gay. Ha ñane retãme amo hoguareve de hecho oĩ jagua puto. Oñarõmba la isocio-kuéra. La jagua puto katu. Esa! Opa, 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 opa. La leyenda del Carao en versión guaraní, al estilo los alfonsinos. Che amigo, che camarada, che rendyséva guive, amombe'u tapépe, amoñekovekue, hasyete jera isy, ha okopohareka, ojuhu peteĩ aty, ha opyta ofarrea. Hepyhare pukukue, ha kuñami ojeroky, ojave he'i iñamigo ha ichupe he'i asy, Che reindy amigo Tarao, anive rejeroky, aru ndéve la noticia omano hague nde sy. Rejara Karão la farra, Jehoicha la nde sy che hermano, he'i chupe la isocio. Ha ichupe Karão la farra ndahejamo'ãi, oiko ango ja oikóma, hay tiempo para llorar. Había sido pohã reka oho Karão ha ohopyta la farrahápe. Marõve ndoikói che amigo, farra ndahejamo'ãi, romanóva jomanóva, avave norereijái, heta ojeroky rire, hesakãma ko'ẽju, ha he'i la kuñataĩme, amoĩmba nde reju. He'i chupe la kuña, che róga oĩ mombyry, reosérõ che visita, rehecha ra'e ke nde sy, ohendúvo pe iñe'ẽ, Karão osẽ oho, ohecha yvováre, che sy ndaje omano. Ocastiga chupe Tupã, ocastiga chupe Tupã. Ojapo chugui guyra hũ vai peteĩ día y noche. Petero reparado.